gentleman ingthanji pomat ingthanji udi ingthanji po bange ahok lo nelitum si pu paprang lo council tum si kang thanji tuliram rong hang la pen horensing be tum hai goi si kang thanji alang litum ingthanji de apot si nelitum Guwahati High Court andam nang kok lo Guwahati High Court ta nelitum alam sinang cekroi dun si council pan order pilo Allah selam no kang thanji pula te Allah selam na la sik schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen aron selam na la pen la ka selam ye phan chikloyon tropang bong selam non usi High Court order pilo council pan council tum selam le det lo ningkan isi nangi pulo ningkan isi ta ako High Court pen order ako pitulo ningkan isi ang bong selam no pulo ningkan isi galilo non ningkan trop papar et lo selam le det lo ke ani ka pase aron ka selam ra kang thanji ke council tum si non anta ar pudolang non anta nelitum gali lagi nelitum ke selaming tungulu nelitum le election to 2021 aningkan nelitum ta 22 aningkan council election haihedet po son ta nelitum kang thana kam klem et po lagi lot ta selam to et po setan non ga lot ka selam dia mone tu maksi bang lot selam le det lo dum BJP tu BJP ari deng alang litum bong bosena RSS tu mari deng situ la pen BJP tu high command ha Himanto Biswa Sarma tang ho Amit Shah tang ho Modi tang ho hala tum arideng si alang litum han hala high command tum alang litum han kok het arakong kok het panci priji ta alang litum lo ne litum la dam lagi freedom unjia bos tu ta li la ke ne litum han siang pulo lo nonan ta amen no anta ingthan di de hala bang suhut Arni Agos Chiklo Crep Clear ni 2018 Committee alang litung silam le Paragraph 2 sa paragraph 7 pen aron silam yipu Haladak ke do bang chairman bang Sri Horen Singh B Honorable MSc ala so non ke MP ta man et non ta ke dam thulo drafter bang lage Sri Elwin Teron OSD MOS Ministry of MOS ke pilolo Minister of State putong pilone Minister of State OSD MOS ke AAC pulote kopilo MOS ke binom ke Minister of State puji sta ke AAC lo Minister of State ke ave lapen member secretary ke deputy secretary in charge legislative department KAAC lapen ke members doolan Dr. Mansing Rong PMLA alabang sohot Sri Dharam Singh Teron ex chairman KAAC lapen Dr. Numol Momin MLA ala sohot non ke deputy speaker lapen Srimoti Joyasri Daulagopo IAS retired alang liga retired to add la aprang a principal secretary lapen Sri J.D. Thang associate professor a head of department political science Dipu Government College lapen Sri Bernard Rongphar associate professor political science Dipu Government College lapen Sri Dhaneswar Ingti retired joint secretary KAAC non ke alang liga Padma Sri take long to atla lapen Sri Rup Singh Tiso retired joint secretary KAAC lapen Sri Mindarong P advocate Guwahati High Court lapen ke Sri Dar Singh Ronghang lake honorable MSc halabang so non ke MLA le alang litum hello a member tum la alang litum claim lo amat si lake claim un e pura
rat atum pan kapit klang ya pan alang litum arboretum along bang akithepia seminar hang le so neli tum HSDC pen klem rapet amasi HSDC tum nang pulo dun nang ni HSDC kalilo ASDC atum men klem rapet ama ASDC tum men ting wala itum dun de nang paman neli ta dun de hala so acha hala bangsu seminar hutta কি কয় সেইটো বিজয় হানসারিয়া লাগে BL Hansaria Sopol BL Hansaria ke lake Supreme Court a Justice Supreme Court a Justice retired that api alang li 6 schedule pangrum si 6 schedule kitab selam la tela Bijoy Hansaria Bijoy Hansaria alang li putekang lo jong si allo Governor yang si sohi he ponden nang tumpia porlo Supreme Court case pipede hudi iputekang Supreme Court long case pino Governor abirudhe government sarkar abirudhe ako alang lipula ke article 163 penle la allo sila mejima henoma Governor pankelo nangi ali la salam ta Bijoyan Saria putekang lo lage Paragraph 20 BA pen si salam nangi puputekang at lo la sohut. Ande paragraph 20 BA pen non anta governor pan lo ledet pia potlo. Alang litum 163 pen si Assam government pan lo turong lo. Ra 163 article 163 pen. Halaga article 163 pen ki logic hai council tu maja ko hobe halage. Halage council do pan galia lage assembly to pan lage Assam assembly kam hala bange. Assam assembly si aja kong du hala bange. Ako hala bange council long akarbar galia lage. Assam assembly to bade parliament to law selam lo telasi governor kali ke president of Hankeloji a power abang halake. Ande BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya kolon no anta lo le de neli legelo legali dele pilo ne panam putu neli si thante det kubong rata tumta la bang chini nangji son kapamang hu la pen bang ke than tap of ke kroidun tap la bang ke itum ke chok chelo non ke rata tu la si pini ni tum la so a press conference ko ke hang thuna de la le son alang li labang la isila la pen ako nili la long si ako putu pit lepo athema labang ge chirap lok lonon ge pla arni sihatan ni tum chief election commissioner phan isia lo par by post si lo speed post pen si lo alang li no an ge long app po la pen nilitum non inquiry sirkep atumi dik nilitum DC Panta ako lo pidam tulo address to a number bang number 3 lo a city number la pen a date bang 29 May lo la pen ke address to deputy non hoke district commissioner pusipu la pen returning officer puta pulo athema election ta no anta dobom la la masi la pen subject ke deletion of names of genuine citizens from voters list by government missionary atum si ilitum tribal atum khilonjia ohomia adivasi atum amen kang than bange alot away bange ke antu halake do an alota citizen atum vote pivek nang ji allo pensi amen kang than tu bange amen ai ka itum si ingthan nang ipun itum si pu kang than tu ke government tu BJP government bolete BJP loge di BJP tu si kang than mangi non BJP tu ing than olo non election ke dan non het ke dam tang election 26 April ni ke do election la so alam ke serious piklo nili tum press conference ke hang I le thot ke la hello muni tum chini nai muni tum hala इंग्रजी te ke thek pe nomor delete pomat la ke delete pu ke kang than bu chini de amat ing samri ma tha dam tha nilitum la amen ing than nang ipu pu hol ilitum MLA to mana ningje la bang so de amen nilipun tum telo MLA pan CM ka do tum da ningje yen
amen le kang than lo te ron si do po ka chi chui che that si do po ka di pu yo la pon nang te ka ing than nang i pu ka ning ye nang ni pu ka di ni to ban nei pu non nga bang ing than thu et lu ke che to mang na ing than thu et lu BJP to mang to aron ta we nang ang than ya pan ta se ta jok ta aning ta kang ke lang di aning pung pe lang di tu ka chi ni nya pot le lo la ta di let pu le te kang than pu lo la gai la si ang ge kumar lo klem la ge BLO tu hala la election office long ka me klem tu DC office long ka me klem tu la tum lo kang than la tum kang kapang than toy ke mat lo BJP lo BJP sarkar kehte Amit Shah lo Hemanta Biswa Sharma lo la de kapang than o Tuliram Ronghang lo la pen ke la Omar Singh Tisu lo la pen Horen Singh be tum lo kapang than ke MLA Dor Singh Ronghang matalo involved lo la tum Rup Singh Teron alang litum anta involved lo non jong si involved kali pante pu aning than tang lo alang litum ethe ta ning je ka din non non ta alang litum BJP tum ethe ta ning je a party ka prek tum ethe ta ning je congress tum na ning je ni litum bang si aku ning je thule thot lo ni litum dak pulo ni po he edi la solam ni number 1 pulo day and our desire to bring to light is the following defects which have taken place in the voter list used in the parliamentary election 2024. Number 1, the government has depended heavily on computers for preparation of correct voters list, but the names of many genuine voters have been wrongly deleted and they could not vote in spite of possession of voters identity cards. They voters identity card dolo te vote jok long wek po tapi jok long le det lo ati mahala voter list long delete to do ko pape do ko it is revealed that neither inclusion of names in voter list nor possession of voters identity cards can enable an Indian citizen to exercise his or her democratic rights to vote in elections in India. Non ye plan tho bangke. Voter list amen ke do chota vote pilong le voter identity card ke do ta vote pilong le non ye plan tho bangke. Ni mucho dia phan se allo basela online system joy mucho dia phan amat henu mucho alama bangela sidak ne lipudun lo. It only proves that people with bad characters cannot be made good by change of laws. Muni tum a ot henu dak atum han ke law khilar pen ya ot papi miun e. Amuni la takha a law ke papi mesen le ba ke mesen a law ta ka henu enturong bangi. La sini tum DC pen DC aphan demand lo ni tum kipu ke la hello the APHLC therefore makes the following request to you. Number 1 ke to collect the names of living voters who still reside in the places or of their ordinary residences but whose names have been wrongly marked deleted in the voters list. Ordinary residents pula te pilo voters amen long je thabdun ke innodamonit a long 6 months ningkan sticklen throk do nai 180 days do nai like ordinary residents pula day hala dak dolo pula tang te alang limen ko nat manang lining ka sticklen throk ke do hadak hela nang limen ke do ji lagi hala tum do adlo ande hala tum do bom lang tida tikelang ande hala tum amen deleted put of adlo apo hala so amen an ke risra pangrum nangi pusi neli tum disi apan pula la pen la deleted po award aban ke tong sekot pen la than thura amunit tum han than thunangi nang tum amen non ako voter list long thap thu et lu pura tha lam pen than thu kagos pen than thunangi pusi ne tum pulo number 3 bang ke BLOs la pen hala officer kahe no officer tum komat tum la son ke klem la tum pan ri nangji chini nang la tum ko nak la son ke do
la pen number 4 bangke la so BLO la pen election officials atau officer kali official satu hala deleted puke mark atau ampan punishment pinai la tompan punishment pinai kedo punishment atema itung demokrasi do nangi posi itung demokrasia det pincong la rule ka pincong la election hello ka important nei apot lo election voter ki ko demokrasia long ke itum ajak kong che pe klang ya pan an ki hal ajak kong ke che pe klang ya pot ke than pi lak le lage hinuk pi kalam lo lage anti democracy lo anti india se lo te claim la pon la tum pan punishment pinai la pen number 5 bang ini tum pulo lagi ni tum APHLC det la kam gali det ke di lage lage la pot si social organizations an la pen political organization tum an hangra isia meeting do nai seminar ason tak pusi nili ki pudu la pen DC tapu seminar ason do nai puda la atumi da nang chak do la ta la hello ni tum loge pi la si la bangso nili tum pan APHLC pan sinang pubong titi nang tum amen delete nanggi pomat non ke hala ni tum hanja semen nai pugen India block along nili tum kacerap dol podi India block la pen hala da party grip hoduk United Opposition Party Forum bodo Assam hala long ni tum ge do na pot ni tum ge do ni ge ni tu apraman na pubong lo ni tum ge do ni ge la hello la so BJP tum non se itum ha men nang than ga do ya kam se claim na ka piduk akam se claim kontraktor atum bill ki pipe dormaha ki pipe sakori ki pipe la akam se claim baret contract ake the na Volvo machine la pen ke JCB dampar la son duo tum fancy contract ta pichot contract asuk kipi kipi log kipi pedet japan si la son tender notice along ta anu condition pedukok titi tender na pidunji pulote Volvo machine do nai JCB machine do nai dampar do nai pupi ni bulldozer do nai pupi ni bulldozer bang chogi bar la bang ke kado eta prama da claim bom lo halai ha ke the do nai puke la ke itum pan contract nang pipe det japan se ke claim la ke anjan contract pipe det po ake the tu machine pen pe claim po halak labor intensive kalidet lo labor do olo pulotan te itum munit si labor da claim long gi di poisa te itum long si do kok poi di la si poisa itum long na pe do de det japan si la contract ake the ke thia kam claim rong lo la so BJP tum la ke arlo pen la ke arlo pen si claim lo itum han ake pe duk bare japan la pen itum munit dak ke chulong li jun long lera dak pen nang ke toy etra ha la ke chia tum han dak ke wan thu long et japan si la tum claim la si non election long ta Kerala ke do, Bangalore ke do, Maharashtra ke do, Delhi ke do, along ke do dam. Ban ke do dam atu non wangra vote nang pidun long le det lo. Vote nang pidun long le det lo. Kam ke the bang arlo ke se claim la so kam. Non ke arlo ke le lo take to dak se claim chu bang ito amen ka an kula. Delete page wrong so anchini nei. Ko man se ke delete pu man la ka amen ke than lo lage. Atumi henta pulo nitu mamen wang wede ke wang we ke lu ke than lo ti ke wang we po alam ning yerong bage ke ko man nang toy po nang toy ti la officer tum si la government tum nang toy ti la nang than pier po si nang toy ti det lo bangge kang than lo la si non ni tum rat tum manga chu ning ri ke la hello eson ke ko mat amen maga delete pe ke to kan do ko beta amen a polling station amen la pen polling station a number la pen voters identity card a number tok ra nilitum panang pisrak na nilitum government along la ke action NG la hello la ke claim nang nilitum APHLC tum claim chot nai puali BJP tum da claim high de claim kami la tinge phere pu claim high la tinge acha ame thang si la kai no kam claim nang la lage congress ta claim high lo lage la hello ni tum la pen don ke ande ni tum theklong lo ye anon tim sangho paning ye thwanan non bang ke la ni tum pan amen ingthanji po man ingthan hede walam to paning ye thwanan bang kre ni tu ma pham
piniar ni karbiang long arap fan piniar ni da tham da khai hila mang kre hini ni lige chengsia men jong po labangso 6 sidol paragraph 2 subparagraph 7 na tengpen la council long aron selam nangji pu hala bangso drafting committee long amen ke ni le jong det po ke chengsi om pe sar pe lo Foreign Sing be honorable MSc Elvin Teron OSD lo drafter lo lapen member secretary lake deputy secretary lapen legislative secretary atum do pok KCC lapen members lo na lang nam sinang Dr. Mansing Rongpi Pinianita Siang Tomabe Kiche so many Kanai Council on Aron Silam Nangji Lasona Taxi Dhorom Singh Teron Alang like non doctorate manelu Alang like Texeraban Pulo Dhorom Singh Teron ke haita Step Pinianiata Bangso Lam Rat Tomani Pulo Thana Hedet ke Lasona Taxi Numol Momin Inola ta Inglo so munil alang inut non ke aprang MLA lo nona bangalang like Deputy Speaker Manelo. Setiap pinian ita ke CSO men ingthanji council aron selam nahi pinian dalam tisa ningge hai bangli. Rana itu media dom da dam de la solam. Ke chini ne pola setiap pini chini nang tumta labang solam galang tumata dam nang po. Rara pan kupila la tum message piji. Rat pan kupila mo thaji la solam nang tumata dam nang po. Lason hak taksi Srimuti Joyasri Daulagapu IAS retired. Alang li phanda dam nang po. Je nang li tum labang so committee drafting committee seng de pet kui posin nang tuming samdi lo ma komane nang tuman nang ather doma lahailam tan na judam nai nang itu lason hak taksi JT Thang lata associate professor lata HOD political science di Pugop college alang li phanda judam nang pu alang te ino deng long aso ge dak karbiang long ge inglong aso tum si bot joklong chot nang ji polang ita rara phan hai nang pu step pinian ni labang solam teng samri song si barnard rong phat alang ita political science lo nga associate professor lo di Pugop college lo pinian ita la bangso alam rara fan isita message dia he lason na taksi non Dhoneswar Intia ke hai joint secretary ex joint secretary lo retired lo lang ita ACC lo alang li ke non Padmasri award ta pier lo lang li fan sta pinian ita ke CSO tumhan Voterlist pe na mening thanang ji pu bang de pinian ita lang ita nam this ni je ai lason na taksi non rup sing kiso ke hai dalo lason na taksi mindar rongpi advocate Guwahati high court lo alang advocate claim lo log thega bang lo ki posi pini rara phan than ke delo te rara phan thanang pu la solang non ke dolang dorsing rong MSc alo so ke MSc non MLA lo pinian ni enta karbiang long arra phan alang le thana he je ke CSO tumhan council of Voterlist pe ingthanji lapen council of aron selam nangji council of aron selam le pilang pona pini rara phan thana he ipu pilong Assam government dum kroikedet governor phan logel governor kroikedet governor kroikre pote nang tum supreme court do high court long damo ipulo high court long damo hedet ke jong si karbia ke inglong a ke pan ke klem pining hat jong si le tum han itum klem ping tu pulo tang de pulo lang tum la solam dang dit joy ke no rara pan pulo message dipedet ke rat pan than pachini det ke alana tum ke non silam lo Dhorom Singh Teron ke hai ke lage BJP ja kalilu lason hak taksi Joyasri Dogola futa alana ja Dogola futa BJP ja kalilu lason hak taksi Dhoneswar kita BJP kalilu lason hak taksi Mindar orang pide BJP galilo Rup Singh isu ka BJP galilo lato mening je me gelake lato man malo ke kipubo malo to mana ko mane pine pen nam de do man de to man CM tuliram han nang tum ningjeri putong pudelo mate la to ma Himonto Biswa Sarma nang tum ningjeri de putong nang to hane pulo mate step pini ante la bang solam ningje de no nangta kiningje je jok pilo ke tum nang man ge no Voterlist kang thanji ke karbiang long itu masar jaya thar kening ke tengke ke CSO to fan Voterlist na men thani nonang kang than tu komal loge bangat no itu marang kang than kilo gente 46000 itu peni sa wood job long le 46000 mathap thang te nona mangke nil nang to man media fan nang pachini mana chuning yu mangke la bang krehini atumalona tum rada long message isia acha tai ban alang tu kupisi rat fan lam ningje ima kupisi rat fan lam than jima
kupisi rar fanisia message pi ma jeki cheso phana men thani men than thi market halam tumta kroi ma kroi krema ma kupinelam tumhan ke ther do ma ke hala dak selam klan ko nam tum hin pelelam tumlom ahem nam tum humre media tumbe jong se raba fanisi message pi pulang te englong aso tum reng nangji pulang te message kana council aron selam ji pulang te nam tum media hin betamela bang solam pachini damu lato mana arjudamo ke chengsi ba kela Elvin Teron namda Arjunang po, Horen Singh Bevan Arjunang po, Mansing Rongpi, Dorom Singh Teron, Lumolumin namda Arjunang po. Piniania tang hope na to lam this and engage la solam bata. Ke koi ke jai ka tha ke cheso men ang thani galisi, ke cheso to nasi ke chelam po. Ente jai ka tha itu masar bang ke alang li ke la bang so drafting committee long a members tawi. A members tawi. Hala members tawi pina phana bang si kaita karbok setelah member dollar teman pinian terap tum dipolok ku haihedet kente la bang solan tum charge nai no tum charge ai itu ma ke thekere tum ili tum lo ke theka tum na tolo pinian lang li dhoram sing tiron te cs first class lu pusi tuliram hong ta ningje lo kente ta pinian ni la bang solan pola rara long thana haihedet kente ke cheso men thanangji da council long law selam nangji long le pota yang thanangji trading license nang thanangji pu ipola long tum ningje haihedet kente itu masa jai ka thade lo makin ningje nahi kente alang tum ta ningje melu kente alang tum ta fix se pota tum ningje no alang tum ningje de claim da thoni tum pini la bang so press mit ini job ko ji kente da pini ani tum ningje nang ko bang itu masa ka ta jai ka tha ke cheso men kang thanjia bang si ke cheso ben chela aheng ni cibitan jo tapi sebenarnya men thanet thak wan si polang lepa personalian selan kedam chulo non sta pinian ni lahai tuma bang ku banang tuma arju hailo makar biang lo madar tu arju hai pinian ni anta pinian ni ka akhelo ke chali da ha guwahati ke chali jorhat ke chali dibrugarh ke chali ha bengaluru chali shillong ke chali tam tu pini lahai lam arju hailo mante kese tum da arju hailo mante pinian lang lifan arju hai pinian ni anta la tum fan karju hai pela jaiga tha hem si bongo sena jibitan tu ingthanji tha tu sita pini alang li sigining je komalo ke cheso men thanai pu dang than bang te thap ta pini lalang tum ningje hai no mate pini ani sita ningje hai la ta sila solam ma ke rara pan ilinam tum media pan chune ban ke rara pan nang tum hin mesinon arpu dolo jela bang so message ke ponje pan rara tum long pang ta kamut ratum da pachini na komatsi hokalam kaningje ma komatsi kaningje hai ma ke hala bang so hor siklang pu rara chatai long klang point ke labang sola menang tum ben si ponang pu pinian da ningje hai bang ade kasi non ke bang je labang so aram pen mang ke jai ka thar sar phan ma ke koya thai belu ke koyi ma sa ke nak so dale alang li ke hala bang so longar pudokok posam de nilitami puji cholo sa nang klem krete cholo nang ningje tum de nilitami puji kente tapi ni lagi puja jakko magalang lipat athelang le bang so member long thangtar pu abe setelah arpu tu teman tu punai arpu tu tum jong claim pute komal claim pukente putato bang so member de tum ha setelah so member de tu teman tu kang hong se borlong lam face ta paning je pin yang enta ningkan proklo majok ta lam face ta arjudam serba abe malo karjudam bang do pini yang itu TV, nang tu media hin benda pini telecast yang nam hai bang interview dan nam hai bang li, yang nam hai bang li mayukta, kumalok yang nam bang do putar to, kena ni tu masar jaya kata nang li kalau keceso men kai nang li keson si klem rong kusi arjuji, setelah hala bang so a komiti lo member do ko katu ngaphan bang ke pini yang dalam tester di nam hai bang li, social organization ta arjuji, social organization ta protest ahela tu my against, hala bang krenia bang puhan ke pini anda protes hai bang ale ke protes hai ke jaiga thasa pan me phi ke kai bai klem te me phi kai klan thai tem thai ke pini an yelang lifan alang li ke cheso men thanang ji puri po bang han si hala pilo ami phi kai go back ipu sida pini ani la ke cheso men thanai so drafting committee atum hane pini ani ta go back pu hai bang ale pu hai bang do amalo pini iltum lo charli song tum da dolo kapre organization tum da do piglo sta pini anja lam testa ningi hai bang malo ningi hai bang do asi yang tong ma jok ta chipi hai bang ade komat phalo ka pheri ke